Hi guys, tini hanya norok no an blog lamsogo. Onek din pore norok bai malaya baluk sukha. Tini asole ang blog payment karon hingke tini teisa recording kaya thang tongo ang sunamurawa nirok nukmanai ang tamuga no resab ya norok nai tongdi ang nirok no kisa khai kenari wona an blogo nirok ano support khai tongdi kai tei ani channel no je ketal rok subscribe khaidi khaya khorok khai je subscribe khaijar ona ang belai no hambaya pharo ano support khai tongma bagai ingke ang tabuk iko gari kana nai tongo ko ang gari nai singjak tabuk gari phaya sak nasima tongnai asole chini yango hingkai gari chikon mikon maya asa hasol thangnai kreita ingke bus no mane singo bus phaike sang ayango soknai bus to available no mano apni kisa time nangnai ta ingke akon ingke norok bai sogoi ang malai sinai norok o video no choya sak nai tongdi iko tabuk ke thang tongo ang bus ka tabuk ba bus belai mana singkha
Hi guys, final ang sopay ka studio da pintu ni nogo tabuk belai lengjak ang nirok no leng mana harei ang samung khana rinai nirok nasing tongdi.